Fungkaham jatanono hain hai lamsapiro kolom to YouTube channel o tina hainai nongbai bi tu phaiukwa mokodam khangmani tini noi mokhe mokodam borok enok ani first video nugui makhan mokodam khangmani haifran tini mokhe mokodam borok o mokodam khe belai khe thop thogo norok chainai di mokodam borok yang ni ki khakja ke ko rang mas nai tong kha amorok khai phal sanai tini khari phanai amorok khai kabangma yang kha khakja ke ko phungono bising bising thasum rok khagi tong se ta jan ta khalai khe thasum su thaliya shobai rok der shok tong bising bising moda yang kha khakja ke ko ta der shok ma hajan der sa no khai ko lebele giting giting 다시 뭐 타이 타시 버스 놀이야. 자, 그런 사업 타이 담는 거 담고. 아빠 나도. 이제 쇼콜릿 잣. 다시 뭐 타이 많이 가. 다시 아이고. 다시 뭐 다시 아이고. 그냥 다시 뭐 한번 거. Tabuk bari mogodam khangmani ko asuk bek thaise khaka mo tabuk ruguchane tabuk khai khapne ko mogodam ma 그 타입으로 다시 한번 좀 가만히 해라 사고 나가 나가 사고시 khai khukjaiya tanman karanu khamo unkonai tamsanai amok khana soni rok sai amino khuyai toni khasuk barsin ya amono kyang urni baga ulo sanai mokhai khana soni sanai ke khuyai tonne mone ke khuyai wi nogo tlangai mone ke khugoi nogo tlangai mo tabuk thangai rogoi sanai aidi busuk kabangma amokai tabuk rogoi sanai ni bagai ke amake khana tai bari thanai selo maka khana rawa rogoi je maka je sana musum pura thaise thain ge se maka mukha nostang le ta tai mukha na raksanai amo dek thaise ko raksanai bodam romani ko kutu ko jongo gas ro khan ke gas do tin pani hiniya thaba rakha tabuk khai ani mogodam kha kari pekha tabuk jasinai yamuno yummy pura kutung kutung ko hop kai hai tongu hop kutung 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 sa khan ke thobo thobo tabuno mo kai dra Tam jak